mai ka goi na ta mi ton channel kha ru laudare asai June direct trade na kanai kum sing na trade na churuk the gun few mailed Menglong local newspaper king in Sam the call Infal June direct trade na khat Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi PM Kishan schemes tuang trade na katum installment nationwide tuang suna June direct trade nong release su kan mai khau Manipur tuang suna ni dangka crore khat point tamru na churuk hai eligible farmers jingchuruk Pai the chat na charuk khang kanyu tong account khaw direct benefit transfer sulaw kan the to na Manipur government riti thai kan the PM Kishan Chui na katum installment dai Prime Minister Narendra Modi rui Tara Keswar West Bengal khaw kamung tat kai kan mi khaw release sukan tonge mi tuang mung dai Manipur Chief Minister Yomnam Khemchan Singh rui ni live telecast khaw ka zaw law kani Chief Minister re social media ko post law kan me the lai na PM Kishan scheme hai rui kai law ta menun khang siandui Tilaw inbu ba mi tu na mi tong scheme bang khaw law tat me nyun khang financial assistance tingkum khabdan ka chingsruk hai installment ka thum suna ti gudbam chongi tu na sa ka ne Department of Agriculture Manipur recalling beneficiaries nyun khang sen inphang tan bam khang electronic know your customers verification hai tat kaina land records mandatory updates subam me kumna scheme strong benefits tai ka loi na tilaw ba me tu na sa ka ne mi tuang tan hai state ka pum khaw intuit na tan pat ngam khang statewide land record updation drive fi June tarik ru na pung nung tai rui lon su kan the law ta min nun rui EKYC hai officials nun le tu na PM Kishan portal khaw OTP authentication suna tat kai nu we ha me thai analing mai Common Service Center khaw biometric verification suna update sunu we tu na sakane lauta minun roi fertilizer distribution center khaw help desk kasiam law mi khaw tai tat lanna Aadhaar card le land ownership documents hai jama bandi records ka zaw na tilaw khang kumna ching district nun khaw re village authorities re ti mai valid land certificates tai subdivisional officer re authenticate sulaw na ti mai tai ni accept subami tu na sakane tiki ram da February 3 khat kum singna root na chikiu tang equire sumai goi tai kagan asag with health sulaw khang official khaw ti thai kani mi hai kai khun akhat khaw roi kanai kathum apply sulaw mai nai me jang ri mi ta physical verification ka ge nai minu ne tu na sa kane mi da khaw state government ri ni awareness kani registration drive sai grassroots level khaw tat kai na ba mi kadai suna ukhru le kamjong district khaw tat kai na PM Kishan enrollment hai inbu ku khang subami tu na sa kane Infal June tarik chik na khat tingkum tamru na kanai tak mai Manipur Police Constable katong official quarters Langol Housing Complex Infal West District khaw Saturday nung tai rui riang thang rui law bam the Manipur Police Constable thaikan me pu san tai S Ramrai Shang tu na kawe kamai Director General of Manipur Police Law and Order to escort personnel suna posting bam tongi Ramrai sang tai katuang quarter home department rui allot sulaw mai ceiling fan kare riang thang loi law ba mai ariu tu nge mi tai Lamphel police station don jurisdiction lung kawe police ton cham thailai na Ramrai sang thai mai cham tai concerned police station khaw kanaw rui law thuan khuang sanai makhai jang khaw ti thai kan tongi kanaw re thai me cham ti thai gong kan me khaw police team katum na ka kai khaw Tai guang kane kum na Regional Institute of Medical Sciences in Falka postmortem examination khang pungwang kane ramrai sang naw re police khaw ti thai kan me thailai na gagan thailaw me bam khaw tai suicide note to in phang mage tu na sa kane ramrai sang thai kan me khaw case tai unnatural death ka register chulaw kan the kum na investigation ha ta kai in bu bam thi tu na police tong chamri ti thai kane Infal June tarik chui na khat cookie mai area khawna selective sana security operation tat kai Ye tu na pianmak mai indaw na Cookie Civil Society Organization ri National Highway kanai khaw emergency shutdown June tarik chui na khat khaw tat kai kan the Cookie CSO ri kangpuk pi khaw shutdown tat kai kan mai khaw super mai na Gampify khani Cookie mai ri guide mai luk mai area goi khaw ran na tat kai kan the National Highway kanai khaw gari kalu kai kan mage Langwat mai nun kaniu tan in thangam kane khani kabam goi khaw man sai tat kalu mai in pai na raw kane Shutdown kote volunteers azu thaulo na business tan goi private institutions khani kai thien goi ti in bang kani mi hai Central Security Forces rikuki me area tana selective sana security operation tat kai bam le sang ri ye tana sa kane
jang haulun haukip thelai na cookie community re security operation cookie village khani volunteers sana tamna tatkai ba mai ti hai nuni mak mai indaw kan chongi tiki concerned authorities nun roi chulau makna ba mai jang ru ye tu na sa kani cookie mai volunteers nun roi kani uta attack sugwang nu mai bam goi khau ngak na bam chongi tiki central security roi kani uta target su ba mai tu na sa kani me da khau cookie mai CSO re shutdown tatkai ba mai lung khau highway tatkalu lawma khang appeal su kani kum na shutdown tatkai ba mai lung khau si swai mai pat tuang nai thai ka niu ri ka rit langa mage tu na sa kane Infal June tarik chui na khat Ukhrul district khau kuki mai nun khang tu zang mai poti phunggut ma khang thingba mai khau hai pian mak mai inda na kuki women union Ukhrul ri indefinite sit in protest sangkhai nam Ukhrul district khau tat kai ka hau kan the KWU thalai na district administration roi kan yu tan tat ma khau roi kuki jo village nun khang essential commodities phungwang ma khang tu we tu na sa kane Cookie mai pui nun tong sit in protest by Women Committee of Cookie Civil Society Organization Ukhrul tong banner bang khau tat kai kan tongi kum na cookie mai pui nun tai rui district administration khau cookie mai nun rui gai na luk mai area khau humanitarian access crisis nai ba mai hai inbu ku na ba me tu na sana katup mai lung khau zau gut lau khang demand su kan the sit in protest by Deputy Commissioner Ukhrul roi protest tat kai ba mai nun ta ariuna Essential items sai kham mai chong mak na ti gong puni the tuna salo mak san tat kai bam puni tuna KWU ri sakane Infal June tarik chui na khat Major Cool Young Association Infal ri June tarik chui kum singnai na chui na churu khau Konsaram mai Makhan Village Saitu Gampazol Subdivision Tongpupi District ka Relief Camp Bamba mai ta guang ariu lau kan the MYA team re relief camp ba mai nun khang relief materials kani sendui asak ti lau kani MYA re major kul nam mai kin sona konsaram mai khang kage nai me kan goi khau ding in sam bam pani dei tu na kadi lau kani kum na relief camp ba mai goi khau chu zang mai nai na bam khang ni kalum lau kani Infal June tarik chui na khat former Manipur police officer Thangnaujam Brinda Roy June tarik chui na khat khau Yes School Assembly Constituency candidates na gwangni mai kum singnai na chui na Sinai Assembly election khau dingpa ni the tu na sa indau the Brinda Ri ka mai bo dingpa ni mai announcement dai ka kai khau katon supporters le mitong area khau ba mai nun kariu mai gan khau sa kan rongi Brinda tong lat bam khotai tu political party ta ha me thai tu banner bang khau contest su ni mai tu mai tai thu salau kan mage tiki political affiliation tai thu asat mak mai lung khau ti thai pa bam nu wi tu na lum nu me cham ri sa kane Brinda Ri ka ta public ri ma chuang lau khang zang hoi kan mai constituency ta su ka biu ba ma issue goi ta athung pani tu na sa kani Brinda Rikum singai na treat na kana assembly election ka ta yes school khare contest su kan tungi ki intaw Manipur Legislative Assembly tong speaker suba mai tokcham Satyabrata khau zaw si kan jonge Infal June tarik chui na khat Manipur Chief Minister Yomnam Khemchan Singh re June tarik chui nong sa indaw kan me khau railway line hai Khongsang gwang tang bam the kumna tingkum kanai lung khau Infal ngan extend su gwang puni the tu na lumgai mi tai indaw kan ne kumna railway network hai more ngan extend su pat kang plan hai nai bam the tu na sa kan ni railway line more ngan connect su kan ni thai north east region khau connectivity khani economic opportunities sai gai in bu thau puni the kumna mi hai ri India's East Act Policy tuang tam mai tai gong tang pani the tun sa kane Manipur Chief Minister thelai na Manipur High South East Asia tong gateway khau bamba me kum na mi hai ri gong ni mai gan khau lan guat mai commerce khani regional cooperation khau gai in bu thau pani the tun sa kane Manipur CM Yomnam Khemchan Singh roi Manipur kha chu zang mai nai dat mai hai in pai na ka ge nai the chu zang mai hai nai pu khau roi state khau ka lai mai nai pani the kum na community goi khau chun chap mai gongni mai hai pari ra kariu mai khawrei nai pani the tuna sa kane mi tuang lat bam hai Infal West District Administration roi Chinga Mathak Young Learners Club How Ground Chinga Mathak Infal khau Jan Kalyan Shivir lang na tatkai kan mai mung khau sa kan tonge Khemchan Singh thelai na mi tong cam hai government welfare schemes khani services kwai hai mai kwai tong changmun ngan ti guang tang lau khang tam mai nai na tatkai bam chongi tuna sa kane mi hai Prime Minister Narendra Modi to Vision Visik Bharat Visik Manipur kum singnai na rigdai na chanai bangkhau tatkai bam chongi tuna sa kane Tamang long ting nai luan tun ngai bu tarik chui na kanai kum singnai na chui na charuk lau chuan ting rai na ye kalan ting zin muak na ye singbang ting riu puni tun ngai bu tarik chui na kathum kum singnai na chui na charuk lau chuan ting rai na ye kalan ting zin muak na ye singbang ting rai na ye mai ka koi na king chui na king lau mi khang ta thun ku mai in da we asai khang thu cham hai khau ring ngal lau the
in chuan khong ru ma khai ke me kan rui king in sam da la kho chuan ku thei